amaltaqte'kn aq pewitikn. Uliatel iltaqien kiskuk kiju Robert tenimatl ukte'piteml Gertrude-al peminpnlitl. Kevin telimatl utjl tata ke' amaltaqte'mu kiju ulsitltiw pktu'maj. Ke's Robert etliktu'muaj Gertrude-al na wapa'silitl aq telewelitl me' katu welamu'k ta'n e'in. Koqoi nemitu'n oqoti, Robert pipanimatl pasik nekm nemitoq matu'tek koqoi. Ala ntkwis kaqamik ka'qaniktuk na weji-wulaptm, Gertrude telewet. Gert apajinpatek Kevin telewet, "Tata, ketu' kina'masi' ta'n telte'mk amaltaqte'kn ewe' stke'ki'l." Robert elaskmuaj Kevin-al amaltaqte'kn aq telimatl, "Knu'tmasi aq apija'sites ki's knu'tmasin. Iknmul tapu'kl akantie'wuti'l na kina'multes," a'papi'xkapi. Tapu'kl akantie'wuti'l pemiaql, Kevin ajimittukwaliji u'nki'kuk aq telimatl utjl, "Mnaq kisi amaltaqte'muk amaltaqte'kn ewe'?" Me' kluktis apaji-ksua'tu'n, wasami' kaqi's elukwe' samkwan piskutqo'tuwinu nani'n. Kevin naqaluksi'kmu pekije'nuk. Ne'siskl wela'kul pemiaql, na Robert pewiatl Kevin-al pejimittukwaltl. Robert pewiatl Kevin-al telimtl na, "Kisi kina'masi' ta'n teli-amaltaqte'mai ta'n maja'siap, tata?" Kevin poqttek amaltaqte'kn aq nata'te'k, "Mu keju'lul ta'n weji-kina'masin, tewji'nta'te'mn paqlai win na." "Kaqitepiaql na'kwekl kekinutmasi nike'," Kevin apijimatl. "Ketune'a'tu'lta'n koqoi ki's kina'masi'." Uktik na'kwek Robert poqjimikuite'tk uktapekiaqn ta'n telta'q aq poqtte'k. Na uktapekiaqn lame' kitpu'k tapukopijik. Robert telimatl Kevin-al. Na uktapekiaqn etik pewitaqaniktuk. Kaqi's ketu' aqnutmaq ikij ta'n telinta'te'mn aq ta'n telmittukwamin pasik jipatm atkitemtoqsin. Klapis Robert telimatl Gert-al, Kevin pewi'k pejimittukwalit aq telimit kisi kina'masit ta'n telinta'te'k amaltaqte'kn. Weliaq Gert weskewikwa'sit. Kaqitepiaql na'kwekl kekkunkl ula uksitqamu. Kevin Alakaqamik ulaka'qaniktug. Gi'sap o'welamu'k tanein.